Árán. Bhí mé labhra gréinteas mé dal an ród sa sír. Casú Álainn chuig a ramsaigh slógan an ócas glaí. Bhéireann sé hen mo bhagad go rósa dhína haí. Luas seadan go heoil ag buint an óhar buí. Bhí mé glic go leir leis an spóir de chuig an bhíon. Cuimead go tí an áil de réis tóga go ríomh síos. Bhí pant is tína báir de gin agus adam sa bhí éiad. Scorinnig sé síos an bóthar wannas na bhagin an fóga hir. Snap brónach an bhan go láme, stórí nó dúar trí. Ní éirí me súgra na gáir an agad dégis an ród sa ríis. An drúig ag tiitsin na dúirtí wans an ceog an réidiú a sí. Ó chailne an ragin an a bhí ag go hard a húil na bhíl. Lucky sin ród sa mhaire agus carcail fáilte faoi. Sa grí cáthair clógú na hard ar lár an dí. Winna hata dá cead is snabí a cos an oire ar faoi. As gribh tradiisiúnán go dagach daoine ó chuig go mún agus go gurdís fuatha an óra an nuair. Agus mar sin measantí gur ó chuig go mún na tháinig an Raicín Álainn na chéad lá. Agus nach chaite go an tárán céan híos a Corca Dhuibhne, tá sé híos sa Raicín chomá. Ní thugtar an Raicín Álainn ar ach racadrám a chin thugtar ar. Ach tá annachad cosúlachtaí ann. Beag mórtas cinnar am héanaan is mar deir mé legan don Raicín Álainn díobh furas ó má chul cethir Tomás ó sé, Tomás Denny ó sé. Agus nó Tommy Denny ó sé a bhaint idir. Agus furas bhí a géisteach leis an Raicín Álainn ar feig na mblianta leis an grúpa, agus bhí rá caiith bhfuil gaeilligint idir an táránsan agus racadrám a chin. Ach na ruchnach na focail snéanúir a higus i gceart, gur be an tárán céanna atá ann. So bud méid tríla san is agus be me cíine mar mo chud gailta héin agus ar mo chinna héin ó yes i Corca Dhuibhne chomá. Madan even forgus me galt on a borshis. Shakasoch kalino grom seg kruno boshavi. Bujilina na schnachter vornog nog svi skola no ros nogni. Shemolen afilm shepostolat chalin orgmochri. Ismahan taum chan posta avwachel orgdurchi. Saratuk gehla dana voren iskagrom vornekri. Tairlam go tigo no lishta chagus bi stolet he. Gleikshir fan shandago hen agus likshe dos a deal.